Амыр-менди-ле, эргим хүндүлүг тыва чонум. Бо хүн чалап алган аалчым база-ла бистиң «Чон аразында кижи» деп дамчыдылгавысты уламчылын эгелээр-дир мен. Силерниң чөпшээрелиңер-биле бээр чалап алган аалчым болза кончуг солун болгаш бистиң улуг өгбевис-даа болур, база-ла амгы үеде амыдырап, ажылдап, тыва чонунга эки уран чүүл кылып, ажыл-үүлезин кылып чоруур акывыс мында аалдап чедип келген. Кымыл ол дизе, мен силерге таныштырып кагып көрейн. Ховалыг Кайгал-оол Ким-оолович. Бо чанымда бо хүн чедип келгенинге дыка-ла өөрүп тур мен. Шак бо акымны бээр чалап алыры дыка берге, нарын, чүге дээрге олурар черинге орбас, турар черинге турбас, кезээде маңнап, чер кезип чоруур кижиниң бирээзи-ле болгай. Ам ажылының аайы-биле шак ындыг. Ындыг болганда боду болза комсомол шаңналдың лауреады кижи-дир, Россияның алдарлыг артизи, Тыва Республиканың улустуң хөөмейжизи база Тыва Республиканың орден эдилекчизи, Тыва Республиканың улустуң хөөмейжизи, «Хүн-Хүртү» бөлүктүң кежигүнү шак бо мында аалдап чедип келгенге улуу-биле четтирдим, көрем, акый. Ам боду болза ам чай чок үезинде бээр кыйгыртып алган кижи мен. Бо хүн кончуг чаашкын чаап турар, кончуг бүргеп турар хүнде, чүү дээр боор ам, бачытты арыглазын, Кудай дээр-даа, кончуг бо хамчыктыг-даа арны черле арыглап, арыг-силиг кудумчувусту-даа ажыдып чурзун дээн ышкаш база шак мындыг үеде чыглып келгенге мен дыка-ла өөрүп тур мен. Бөгүн ам айтырар болза, айтырыгларым элбек, көвей. Силерниң чоннуң база мен ам интернет четкилеринде база бижип турган мен. Ында база ам бистиң акывыска айтырыг салыксаар улустар болза, айтырыгларны бижиңер дээрге, мында таарыштыр бижип, белеткеп алган чүве. Ындыг айтырыгларым база бар. Ам амгы хуумда бодум мындыг айтырыгны салыксап тур мен. Аныяк-өскеннер база чамдыызы ам орта билбес-ле болгай. Ону ам шынын чугаалаваза кайын боор. Бир дугаарында акымга база мындыг айтырыг салыр мен. Черле төрүттүнген чериңер, чер-чуртуңар болгаш силерниң ада-иеңер, өгбеңер дугайында бичии тайылбырлап берип көрүңерем, акый. Эки хүннүң мендизи-биле, телекөрүкчүлер, Эдуард Борисович, мени бо дамчыдылгаңарже болза чалааныңар дээш улуу-биле өөрүп четтирип турар-дыр мен. Ынчап кээрде мен ам чаа болза Эдуард Борисович таныштырды, мени Кайгал-оол Ховалыг Ким-оолович дээр. Мен болза 1960 чылдың болза 8 айның 20-де Чөөн-Хемчик кожууннуң Баян-Дугай, Бажың-Алаак деп черге төрүттүнген мындыг кижи мен. Ынчап кээрде бо үеге чедир болза хөөмей-сыгыт күүседип болза, чоннуң болза бурун ырларын, тыва чонувустуң болза бурун ырларының күүседикчизи, бодум болза 79 чылдан бээр болза күрүнениң болза «Аян» ансамблинге, ооң соонда «Тыва» ансамблиниң болза таваан тургузуп болза, амдыызында бо үеде болза «Хүңгүртү» деп бөлүкте болза ажылдап, чурттап чоруур мындыг чүве мен. Ийе, ам билип алыксаанывыс болза, дем айтырыымга болза. Ийе, өг-бүлелиг мен. Ийе, өг-бүлеңер бар, ону эки билир бис. Аваңар, ачаңар дугайында тайылбырлап берип көрүңер, ол кымнарыл? Мээң төрээн адамны болза Ховалыг Ким-оол Азырандыевич дээр, адамның талазындан болза мээң болза салым-чаяанныг база өгбелерим бар. Ондар Хомбу Сембилович болза 1934-32 чылдар үезинде болза, ынчан болза Тыва күрүне, аңгы күрүне турган, бо Россияга-даа каттышпаан, ол үеде болза бир дугаар болза патефон хөөмей-сыгыдын бижиткен Ондар Хомбу. Чоннуң берген ады болза Хөөмейлээр Хомбу дээр. Ол кырган өгбем-биле, ол кырган-ачам-биле кады бижиткен улустар болза «Кыргыс сорукту» дээш, «Оюн-өскүсээр» дээш, хөй-ле мындыг ыраажылар шаандакы бо мындыг патефон үезинде мындыг үнүн бижиттирген мындыг өгбелерлиг чораан чүве. А ием талазындан алыр болза, база-ла дөмей хөй-ле салым-чаяанныг мындыг даайым-даа бар, Монгуш Хомунаа Соднамович дээр. Харын ам ынчаар чугаалаар болза, бичиимден тура болза, кырган-аваларым, кырган-ачаларымның аразынга өскен. Оларның ындыг харын ам чассыдар дуу мындыг биле херектиг чүве айтып бээр мындыг уйнугу бооп өскен кижи-дир мен. Ийе, харын ам келген черле артистерге, актёрларга айтырар салыым мындыг чүве ийин. Мөгелер-даа болза, талазы уктуг-төстүг болур, уран-даа чүүлде уктуг-төстүг, ындыг болза уктуг-төстүг, хан-дамырлыг улустар болуп турар. Ийе. Ынчап оон ам чогум харын ам бо артист мергежил талазы-биле чүгле сес класс дооскаш болза, улаштыр болза малчыннай берген мындыг кижи мен, авамга дузалажып болза, ол үеде болза, ам бо үеде болза, бо бистиң бо сайзыраңгай үеде болза, чаа сорук азы дуу дээн хевирлиг проектилер, ол үеде болза, мээң үемде болза, аныяктар мал ажылынче деп мындыг кызыл аңгы лозунга бижип каан, бижип турган. Ол үеде болза, сес класс дооскаш болза, колхозумнуң, совхозумнуң болза 500 ажыг хоюн хүлээп алгаш, шупту ол үеде база эки турган, шупту хандырылганы бээр, суланы, хөмүрнү, сугну, хой кадарар ийи аътты, хөвүгнү чүгүрүп эккээш, тоннадан өрү бээр турган. Сула дээш, черле аныяк малчын боорга, дөө ол сиген-саган кезилгезиниң үезинде дузалажыр, ол үеде бригадалар, дөө сиген бригада, ындыг шупту ажылдап турган огай. Мен ону база кончуг эки сактыр мен, ол үе дээрге 80 чылдарга чедир элээн кылдынган чүве. Ындыг болуп турар. Ам мындыг, Ким Оолович, мындыг бир айтырыг бар. Черле ам делегейни дескинип чоруп-ла чораан-на болгай силер. Четпээн чериңер-даа чок-ла болгай. Менде мындыг айтырыг бар. Мен ам бодум база бөдүүн чондан тывылган, силер база бөдүүн чондан тывылган кижи-ле болгай силер. Ындыг, ийе. Ынчангаштың ам бо черле кижи ам чер-чурту дээш черле сагышсырап човап чоруур-ла болгай. Каяа-даа чорааш, кижи чер-чуртунга чанып келир, тыва кижи чаныксаанда бөргү уштунуп келир, каяа-даа көрүнмес, база ол үлегер домак анаа эвес. Ынчанганда болза бөдүүн чоннуң чуртталгазын хайгаарап көрүп-ле турган-на болгай силер, каяа-даа чорааш. Черле эскерип көрүп туруңарда, кайда чуртталга черле эки ышкаш сагындырар-дыр акый, кайы чуртка, азы кандыг-бир ылгавыры бар боор-дур бе? Ийе, ам билирге, ам бо ажылдың аайы-биле болза, шынап-ла аңгы-аңгы күрүнелерни, аңгы-аңгы чурттарны ынчаар кезип көрүп, кыйыындан көөрге болза, көскү илдең боор. Чүү дээрге, ам бистиң ам үлегер домак болуп, чывактыг-даа болза, чыварлыг-даа болза чуртум кончуг, чывактыг-даа болза чонум эргим деп. Ийе, харын ам сайзыралдыг чурттарда ол-ла тус черниң чурттап турар чурттакчыларынга эптиг кылдыр кылып каан. А бистиң бо харын ам бо Россия, Тыва иштинде болза база сөөлгү үеде кижилгелер база көвүдеп турар. Бар, кылдынып турар. Ийе. Дуу Шолбан Валерьевичиниң-даа үезинде болза, Шериг-оол Дизижиевичиниң-даа үезинде болза, боду чоорту болза, сайзырал болза көдүрлүп, амгы бо үеде болза аныяк бо даргавыстың үезинде болза хөй-ле мындыг проектилер төрүттүнүп болза, мындыг чоннуң амыдыралы бичии өрү көдүрлүп турарынга иштимде өөрүп турар мен. Ындыг-даа болза база бичии черле мындыг артынче тыртып турар ындыг чүүлдер бар болуп, ындыг чүүлдер бар болуп турар. Оон ам черле чоорту бот-боттарывыска дузалажып, бот-боттарывыска демнежип алгаш, демнежип, чагыжып тургаш, мындыг болбаалы, мындыг ыргак болбаалы, дагыр болбаалы, ол ынакшылдыг боолу, бот-боттарывыс хүндүлежиил деп тургаш, болза мындыг демниг чоруур болза, ынчан ам чоорту черле эки үе чедип кээр. Чүү деп бодаар силер, Ким Оолович? Бир эвес демниг чараш болуруңар, бот-боттарыңар ынакшыжып чурттаалыңар, бот-боттарывысты хүндүлежип чорууруңар, амыдырал-чуртталгавысты экижидер деп бодаар болза, уран чүүл талазы-биле эң кол өзекке турар ужурлуг бе? Шын, ийе, шын. Ындыг болза, ындыг болуп турар. Ийе, уран чүүл бир дугаар чугумда турар ужурлуг. Ам чижелээрге, ам чаа чугаалаан ышкаш, бистиң Россияда азы дашкы чурттарда болза, дашкы чурттарда болза, мен ам бодум база барып-ла чораан кижи, дашкы чурттарга барып-даа турган болзумза, ында чон дээш, кижилер дээштиң ажылды көвей кылып турар-ла болгай. Ындыг, ийе. Ында ынчангаш ол кижиге дээш эки ажылды кылырга, кижи амытан ол хоойлу-дүрүмге чагыртыр апаар. Ийе, ону хүндүлээр апаар. Хүндүлээр апаар, ийе. Ам бистиң болза ол талазы арай ажылывыс эмин эрттир аътка тырттынып база турар болуп турар. Ынчангаш ам чогум эки чүүлдер бар деп, бар, ийе, бүзүреп артар-дыр мен. Бистиң ам бо чижээлээрге ам дашкы күрүнелерниң болза ам ол хоойлуну болза-даа хүндүлээр. Чүге дээрге оон кижиге эптиг болзун дээштиң. Чижээлээрге, бо хүннерде болза дүүн чаа бис болза Италиядан болза келдивис. Ынчап кээрде мындыг айтырыг тыптып кээр: ынаар канчап эрте бердиңер, ооң мурнунда канчап эртип турдуңар деп. Бо үеде болза, бо мындыг хамчык аарыг үезинде бистиң мындыг тускай эрттирилгевис бар. Бо чижээлээрге, Италияның болза кадык камгалал яамыларындан тускай чөпшээреп каан бижиктерлиг бис, ынчангаш мындыг кандыг-даа шаптараазын чок эрте бээр. Оон Италияга баргаш болза эскерген чон болза, чижээлээрге, бисте болза мында Россия дуу мындыг тарылга-турулга эрттирер дээн, дуу алгышкан-кырышкан, оочур булаашкан мында. А дүгде ындыг эвес, ам кудумчуда безин ол майгын дуу мындыг бичии палаткаларын тип каан. Кандыг-даа оочур чок, ана. Эрткен кижини-ле. Эрткен кижини-ле, ана боду-ла эки туразы-биле баргаштың таарып аар. Ой, тарттырып аар, таартып аар. Күүс болар. Ындыг-дыр. Ол оозун эскердим, ам, Борисович, шынап-ла шуут бо кижи амытанга эки кылдыр ам өске күрүнелер мынчаар чурттап тур ам, бистиң ам ханам Ынаар бар чыдар бис деп. Бар чыдар бис деп. Россияның база бистиң иштики делегейивис база бир аңгы-ла болгай, бистиң ам черле Россия чонунуң ам чажырып чаапкан чаар, бистиң шала бичии ындыг тоомча чок чүвевис бар. Ийе, чок болза-ла арай дээн хевирлиг ындыг тура-сеткиливистиң ындыг-биле ындыг. Ийе, ханам бо айтырыгны кийин ол салып турган утказы болза, ам черле кижи ам уран чүүлге ажылдап чоруур кижи чер-чурттуг дээштиң сагыш-бодалдыг, сцена-даа кырынче үнүп кээш, кандыг-даа мындыг аңгы өргээштиң олургаш, кижи ырлап-самнап-даа тургаштың, ойнап-шоолап-даа тургаш, чуртун бодаар-ла. Ийе, чуртун бодаар үргүлчү. Ийе, ол четтирдим, көрүңер ам, хаараңар дей. Оон мындыг айтырыг бар. Бистиң болза амгы үеде хөөмейге тураскааткан ам чыыштар, янзы-бүрү фестивальдар бар-ла болгай, бек көвей. Амдыгаа дээр дыка көвей, аныяктар орта билбес-ле болгай. Менде мындыг айтырыг бар. Хову каргыраазы азы даг каргыраазындан ылгалы чүзүнде болуп турар, акый? Чижээлээрге, ам даг каргаазы, кожа каргаазы, хову каргаазы дээрге, ам күүселдениң аайы-биле каргааның, бо аялганың канчаар бо дыңнакчы кижиге, кулаанга эптиг кылдыр күүседири болуп турар. Ындыг болза, хову каргыраазы дээрге, мен ам кончуп билирим, хову каргыраазы болза арай хат казырга сырыналган ышкаш, ынчаар элээн калбайтыр ынчаар каргыраалаан ышкаш, ындыг дыңналыр-ла болгай-ла. Ол-дур ам кижиниң кулааның дыңналыышы, кулааның дыңналыышы-ла. Ийе, дыңнаар. Ам даг каргыраазы дээрге коргураар ындыг, ийе, мындыг янзы-бүрү. Хос бо мындыг. Ийе, ийе. Дыңнаарга мындыг дыңнаштыг, бо хөрээнде бир дээн хевирлиг. Ылгалы ындыг болуп турар, ийе. Ынчангаш ам көрүкчүлерге сагындырып каап көөр, аныяк өскеннерге ылгалы шагында болуп турар. Оон ам бөгүн болза мен, Ким Оолович болза боду меңээ бөгүн чедип бээр келирде, боду болза мында янзы-бүрү хомустар эккелген кижи, ол хомустарыңарны бээр эккелдирип ап болур ийик бе, Ким Оолович? Ийе, ырак-даа эвес, бо чанымдан салып алган. Маа салып алган, ийе. Ону тайылбырлап берип көрүңер ам, бо чүү, кандыг черниң, чүү хомустарыл? Ийе, ам ону тайылбырлаарының бетинде болза, мында сагыш-сеткилге бичии ындыг өйүп чоруур бодалымны база чугаалап тур мен. Бис ам бо амгы үеде болза, бис хөөмей-сыгыт каргыраавысты болза оттуруп алган бис, игиливисти, дошпулдуурувусту, кеңгиргени, дүңгүрнү, черле ханам бо хөгжүм херекселдерин. Оон оттуруп алган. Ийе, ам чаңгыс-ла бо шала аскап турар байдалывыс болза хомус кылдыр аныяктар чок болуп турар. Чижээлээрге, ам шаанда болза Маржымал Очур-оолович суглар Идамчап суглар турган, турган үеде болза-даа ындыг хөгжүп, сайзырап турган. Ам бо үеде болза ындыг аныяктар эвээжеп турар, ийе, кылып турар оолдар бар, хомустар бар. Ам дуу Тыва төпте-даа чыдып турар. Чаңгыс багай чүвези ам ханам ол оолдар хомудавас-ла ийин. Ам кажан садып алгаштың концерт үезинде ойнай бээринге, бир-ийи концерт эртер шаа ол болуп турар. А хомустуң Ийе, кылып кааны шынары чогунда. Ооң соонда үнүнүң шынары база. Ынчангаштың болза бо аныяктарны болза мындыг кыйгылыг ийик мен, бо хомусту болза черле база оттуруп ап көрээлиңер, бо Чүү дээр ийик, бистиң бо шевер оолдарның аразындан бот-боттары сүмележип тургаштың, канчаптар болза эки-ле, азы отка кадырар бе, азы бо мындыг, бо үениң чаа мындыг технологиязы кылыр бе, канчаптар деп ынчаар бот-боттарын сүмележип тургаш. Ам бистиң аравыста, бистиң ам чажып чаап каан тыва чоннуң ам бис аразында база адааргажывыс мындыг, бир-ле ындыг хаанчак сеткилдиг база болуп турар бис, бо шевер-шавар оолдар. Ийе, кылынчангаш, ийе, белен база кылдынмайн турар. Кылдынмайн турар. Ынчангаш кончуп ынчаар сүмележип, чаңгыс черге олуруп алгаштың болза, ынчаар канчаптар болза эки-дир, бо мону канчаар оттуруп аар бис, канчаптар бис деп, ынчаар сүмележип. Чижээлээрге, ам бо хомус дижик, бо кайы уктуң, кайы черниң кылынган хомузу болуп турар ол? Бо болза бо орус даргананың кылып каан, бо орук аайы ажылдап чорааш, Новосибирскиде ол садып турар бичии киоскулардан садып алган хомузум-дур. Бо хомустуң ам дүрзү-хевири хана маңгы дээн але. Ам бистиң тыва хомустардан бичии мындыг чаактыг боор-ла. А чогум үнү бистиң тыва хомуска аялганы эдерип турар. Бо кижиниң ойнаксаан аялгазы ойнаттына бээр. Ойнаттына бээр болуп турар. Мындыг болуп турар. А бо болза? Бо болза япон дарган кижиниң кылган хомузу-дур. Мону болза мээң мугур харлаанымда, 55, 50 харлап турумда болза, бо белек кылдыр чорудупкан албан-биле. Бо хомус база мындыг, база-даа эки болуп турар. База тыва хомуска 50 харлаанда берген дээн болза, ам харыңарга ажык? Ам 61 харлыг мен. А бистиң 10 ажыг чыл ажа берген шей. Бистиң бо чыыл санаарывыста 62 харлыг болуп турар. А бо хомустуң экизи база дөмей-ле аялга эдерер, бо мындыг бистиң тыва хомуска дүрзү-хевири хана өске дээрден башка. О, солун-дур. Ам бо хомусту кайгап ханмайн тур мен. Бо хомусту көрүңер даан, эргим чонум. Ынчаар көөрге, бо бистиң болза бо чер иивисте өзүп үнүп турар чечектеривистиң дем хола-дыр, ийе, хола-дыр болза. Чогум хола-ла кылып каан деп тура көрдүм, ол чечектерниң ол бүрүлери ышкаш мындыг, мону хомус дээр, ам боду биске кийин болза тайылбырлап бээр боор. Таптыг дыңнаңар, чонум. Бо хомус болза база-ла хана бо ажыл аайы-биле аай дедиримчеп чоруп турувуста болза, чоруп турган үеде бистиң эш-өөрүвүс бо мындыг хөгжүмчүлер болза белекке берген мындыг хомустар-дыр. Бо болза мурнуу Азия чоннарының, вьетнамнар, ол кезек-ле ынчаар чурттап чоруур ол чоннуң бо мындыг хөгжүм херексели болуп турар. Мында болза дөрт хомус бар, мында болза-даа мындыг нарын кылдыр кылып каан. Мында холаны болза, болза-даа мындыг чиңге кылдыр ынчаар тааштыр кылгаш, мында дылдарлыг, бирээ, ийи, үш, дөрт кылдыг. Ам үнүн ам шенеп үндүрүп көөр чүве. Ам дем айтырган чем болчу, ам дөрт аас херек чүве маңаа. Чок, чаңгыс аас чедер болган. Ийе. Аны көргүзүп берип көрүңер, кийин болчу. Үнү мындыг боор. Мындыг хевирлиг. О, тускай. А мында база үш дылдыг болуп турар. Бо мында дөрт дылдыг. Мында дөрт дылдыг. Оон-даа көвүдеп болур бе, кандыг? Оон-даа көвүдеп болур, чүге дээрге ынчангаш ам бо чугаалаксаан чүвем, чугаалаксаан болза, бо аныяк оолдарга болза база бистиң хомусту хана черле шаандан тура ам чаңгыс дылдыг чорааны кой, ындыг-даа болза, база сайзыралды көрүп, бир-ле аргазын көөр кылдыр болза, ынчаар мону көргүзүп орар. Сеткилимден аарып чоруур ол бодалым дийин. Че, ам мында кончуг эки тайылбырлап берди, ам черле Тыва чуртувустуң ам уран чүүлүн-даа база, чүгле уран чүүлү эвес, черле ам угаап-бодап сайзырап чоруур деп бодаар болза, ам кандыг-даа ажылды кылырда, кандыг-даа чүнү-даа база кылырда база, кижи черле ам демнежип алгаш кылбас болза, черле нарын апарган үе дийин бо шагда. Ындыг, ийе. Ынчангаштың ам бо хомус дугайында черле аныяк өскеннеривис-даа, ам көөрге-даа ажылдап кылып чоруур акыларывыс-даа, дуңмаларывыс-даа бар-ла болгай. Ону черле сайзырадырынга бүзүреп артар кижи-дир мен. Мен база бүзүрээр мен. Ам бо шегер оолдарывыс бар. Ынчангаш ам бо база харын амы-хууда база бир мындыг айтырыым бар ийин, Ким Олуевич. Уругларыңар Сырга бар-ла болгай-ла. Сырга бар, Саян бар. Сылдысмаа, оглуңар Саян. Ам олар ам чүнү кылып, кайда ажылдап амыдырап турарыл, черле айтырыксап тур мен ону. Мен болза үш уруглуг кижи мен. Ийи оолдуг, ой, ийи уруглуг, бир оолдуг. Оглум болза бо хүннерде болза чойган аржаанында база ажылдап, аны егерь хевиринде чоруп турар. А уруум болза мында бистиң болза бо хоорайның арыг-силиг МУФ дээрге ында ажылдап турар. А хеймер уруум болза Москвада студент өөренип турар, эмчи черинде өөренип турар мындыг. Уругларымның уруглары база бар, дөрт уйнуктуг мен. Дөрт уйнуктуг. Ийе. Ам айтырыын салбадым, боттарыңар чугаалап турар. Үш оол, бир кыс уйнуктуг мен. Ийе, ам силерниң бо салдар уран чүүлүңерниң черле кайызы дөзеп алганыл? Дөзеп алган кижи бар бе? Ийе, харын, ийе, бо оглум Саян-даа болза бодунга ынчаар хөөмейлээр сыгыттыг, бичиизинден тура болза бо бистиң РШИ-ге өөренип турган, ындыг кижи, гобой, бо духовой инструмент талазынга. Ам бо үеде болза бодунуң ажылының, бо амыдырал-чуртталгазының аайы-биле ол шала бичии ынаар хоорлуп турар. Уругларым база бичии ырлаар, Сылдысмаа база ынчаар ойнаар, пианинода ойнап турган болду. Ындыг болза мен база кончуг эки билир мен база. Олар ындыг ырлаар, чорлаар бар чүве уран чүүлге. Че, ам бистиң ам бо дамчыдылгавыстың чонунда база үе-шагы база чоокшулап олурар, шаарландырып, чүге дээрге эфир узаарга солун эвес апаар, кыска боорга, оон-даа солун эвес апаар. Ынча черле шуут үезинде, алдын үезинде. Алдын үезинде тудуп болур. Ынчангаштың эң сөөлгү айтырыым бар, Ким Олуевич. Бистиң бо тыва чонувуска, бо бистиң бо «Чон аразында кижи» деп дамчыдылгавысты көрүп турар аныяк өскеннерге кандыг сүме чагып болур силер? Бо амгы үеде черле тыва эр кижи аныяандан тура кандыг болур ужурлуг ол? Харын ам, эдерген бистиң, мээң үемде болза кижиниң ам кырган-ачалары, акылары, даайлары үргүлчү чагыг-сүмезин бээр турган аан. Ам бо шагның аныяктарынга болза ам арга-сүме бээр чаңгыс-ла телефон апарган чүве. Ынчангаш дөргүл-төрелинден, чоок улустарындан адырлып турар. Адырлып турар. Ийе, ол чагыг-сүмени азы хүлээп албас апарган, чүгле телефон. Чаңгыс мындыг өрээлде безин олар оон СМС-те чоруп орга-ла. Оон ам шак ындыг улустарны канчаар чагып-сургаар сен? Чижээлээрге ам, шаанда болза мындыг чугаалар бар-ла болгай. Дүктүг чүве болза сазаргыже, дүптүг чүве болза делгиже чугаалаарга, кулаан кумнап алган, караан хаптап алган-биле дөмей. Дүш-даа чок олуруп турар, жвачка дайнап, мында кулаанда. Ам ындыг улустарны чүгле уран чүүлдүң талазы-биле тыртып болур. Ийе, башкыларның, бо улуг улустарның, ийе, мен билип тур мен, бо улуг улустар аныяктар чоруй алаарга, удур шарт деп турар апарган чүве. Ынчангаш ол улуг улустар база боттарында база буруу бар. Ийе, ам ону аныяктарны сургаарда, ам аныяан сургап өөредир, аътты баглап өөредир ол черле. Ындыг, ийе. Ынчангаш болза кандыг-бир аргазын болза, арты-мурнундан болза, кайы талазындан чагып-сургаптарын болза, эптиг үезин көрүп тургаштың, аныяктарга болза мындыг сүмени бээр кижи-дир мен, улуун хүндүлеп чоруур болза эки черле. Кандыг-даа харын ам чамдык аныяктар болза шуут ааска-өскен боор, шуут ана бо канчап барган ашак сен-даа дээр, ийе, харын ам ындыг эп чок байдалдар бар дийин, ынчангаштың черле шупту демнежип алгаштың, черле бо аныяк өскенивисти черле эде сургаар үези келген боор деп, мындыг бодалга кире чордум мен, Эдуард Борисович. Четтирдим, Ким Олуевич, дамчыдылга төнчүзүнде болза силерге болза өг-бүлеңер, ажы-төлүңер, уйнуктарыңар дээштиң, дөргүл-төрелиңер, кымнар чок дээр силерниң таныш чериң, чүгле аас-кежикти, кадыкшылды күзээр кижи-дир мен. Бодап чоруур сагыш-бодалыңар-даа кезээде бүдүп-ле чоруур болзун. Тыва чонуңар силерни хүндүлээр, ынчангаштың черге чедир силерге база катап мөгейип тур мен. Силерге база улуу-биле четтирдим, Эдуард Борисович. Ынчангаш ам силерге база Күзээр-дир мен, ажыл-ижиңерге, алган эжиңерге, алышкы эш-өөрүңерге, ара-чонуңарның мурнуңарга ам-даа болза аныяк улус-тур силер, ам-даа ат-алдарларны чедип ап болза, ара-чонувус дээштиң ажылдаарын күзээр-дир мен. Амыргын четтирдим-не, көөрем акый. Чаа, эргим тыва чонум, көрүкчүлеривис, келир неделяның эгези хүнге чедир байырлыг. Менди-чаагай, чонум. Байырлыг, менди-чаагай.